Hola, mi nombre es Camila Huile, odontóloga del CESFAM Juan Soto Fernández. Él es nuestro alumno interno, Martín Alén, y hoy día les vamos a hablar sobre el bruxismo del sueño. Vamos a hablar del bruxismo del sueño, ya que este es un motivo de consulta frecuente durante la atención odontológica. ¿Pero qué es el bruxismo del sueño? Es una actividad de los músculos de la masticación que se caracteriza por el rechinamiento de los dientes. Este ocurre mientras nosotros estamos durmiendo, no necesariamente en la noche. Actualmente se sabe que el bruxismo no es una enfermedad, sino que es un síntoma o una alerta sobre otras enfermedades, por ejemplo la apnea del sueño o el reflujo gastroesofágico, o también incluso puede estar relacionado con el uso excesivo de pantallas como celulares o televisores más de 2 horas en el día, el consumo excesivo de azúcar refinada más de 2 veces en el día, o también puede relacionarse con estrés, bullying, tabaquismo, consumo de algunos medicamentos, entre otros. Es por esto que el tratamiento se basa en identificar y tratar la causa que lo provoca. Por lo tanto, el tratamiento va a ser de carácter multidisciplinario. Esto quiere decir que participan distintos profesionales, especialistas, por ejemplo, en los trastornos del sueño o especialistas en trastornos temporomandibulares que se relacionan con la articulación que tenemos acá, o incluso va a participar del tratamiento otorrinolaringólogo, gastroenterólogo, psicólogo, según la causa que lo esté generando. ¿Cuándo se debe consultar? Si es que escuchas que tu hijo o hija hace sonar los dientes en la noche, si tu compañero de habitación te comenta que hace sonar los dientes durante la noche, o si sientes dolor en la mandíbula o los músculos de la cara. Esperamos que les haya gustado esta cápsula y que consulten si es que presentan alguno de los síntomas que mencionamos. Chao.